Emang mechanical keyboard itu harus mahal? Nih, mending cobain keyboard Elite harga irit yang cuma 200 ribuan aja. Jadi ini adalah Gamen Titan Elite Mechanical Keyboard. Layout compact, minimalis, cuma 68 key doang, tapi dikasih tritun keycap cuy. Dikasih juga keycap cadangan buat ganti warna. Koneksinya udah pakai USB Type-C yang bentuknya L dan posisinya udah di samping kiri. Bahan keycap yang dipakai udah PBT double shoot tembus LED. Udah swappable switch juga, tapi masih pakai swappable 3 pin switch yang dipakai dari Otemu. Nanti dapat juga 2 pin buat buka keycapnya ya. Yang suka RGB-RGB-an, tenang, keyboard ini udah ada RGB dengan warna rainbow. Ada 8 mode RGB yang cara gantinya gampang, tinggal tekan Fn dan juga Alt. Ada 17 backlight mode, bisa dinaikin atau turunin level speed dengan cara tekan Fn plus kanan atau kiri. Terus bisa diatur level kecerahannya juga dengan cara tekan Fn plus atas atau bawah. Tapi kalau nggak suka RGB, tinggal tekan Fn plus backspace aja. Karena pakai blue switch, suaranya jadi gurih, cetak-cetuk gitu cuy, kalian denger sendirilah. Buat pilihan warna keycapnya ada dua, jadi ada warna grey sama warna black cuy. Recommended banget buat kalian yang punya budget tipis, tapi bisa bikin setup kalian jadi lebih keren. Kalau kalian tertarik, kalian bisa langsung beli di Gamen Indonesia di seluruh e-commerce.